batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahid bái boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabarak wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú koumor hálotor takaza hísabe dorkari hotá onoráre foóñsai diyum buli acá gorír, Rohingya best team or torfóttu. Aiyó báiye ki hoitó saádde, zoldi gorí fúniyaré añárar kamiyabir doroza honó kúli fariyúm né, kamiyabit honó foóñsi fariyúm né, añára ekkána gorí muúmikká age bori zai sai. Tóile báiyain, ehón ze jomaat Allar mazé kaim gorí diyé, ze lidar amire muhtaram añárar jonab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah wa raah, Allah tabarak wa taala añárar amire muhtaramor háyator mazé, rizikor mazé, sehétor mazé kúb beci borkot douk. Hár kisima waba, bala, musibottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók. Zalem ókkolor zulumottú, dase nejasot ókkolor nejasotottú, héndilla dase kina hoó, adawoti goróyar adawotottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók, dhengottú, bangottú, ufottú, nisottú, sairó torofottú Allah tabarak wa taala hefazot rakók. Ar amire muhtaramor fúañti zedúkku manúic zane male tíaiyé, Allah tabarak wa taala bilgaifottú hefazot rakók. Tóile mor báiyain, añára ekkána gorí hók adde bateloré añára forók gorí mor báiyain, zetókkal añára hók adde batel forók gorí no fari, hétokkal añárar kamiyabir doroza no kúlibo, añárar woton, añárar dase din, añárar nosol duniyair mazé añára baki rakí no faijjúm. Ella hók adde batel forók gorí no fari de hétolla. Tóile aiyó mor báiyain, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé, zetór mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamore 40 bosór furaiyé, 40 bosór umor zeddin óiye, Allah tabarak wa taala nobuwot dase diyé. Tóile zetór mazé nobuwotor dase amol aigiyé goi, Allar torfóttu nobuwot di félaiyé. Tóile ela nobi korim sallallahu alaihi wasallame e nobuwotore cúru no goré zeya, cúru goijjé. Zetór mazé hók adde batel forók gorí der, hókkor uzu dase dawot der. Tóile mor báiyain, Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor akorobor bútotti, eganar bútotti manúic muhálefa cúru goijjé. Héilla dhengóijja bangóijjar bútotti muhálefa cúru goijjé. Héndilla dase fúañijja ókkolor bútotti muhálefa cúru goijjé. Héndilla faijjar bútotti, decóttar bútotti muhálefar forík dase, dhaái dase cúru ói giyé goi. Tóile mor báiyain, biyanihi ehón nobi korim sallallahu alaihi wasallamor zobana zendilla, héndilla añára uggúa thaim loi faiyí zeya. Ehón Rosule Pak sallallahu alaihi wasallamor uore ze hálot, e hókkor jomaat Alekinor uore, Alekinor amir sáfor uore, Alekinor jomaator uore hálot híyan hoide iye dodi. Kene zendilla hotá onoráre hoilam. Zetór mazé Rosul Pak sallallahu alaihi wasallamor háyat, tor zindigi, umor zetór mazé 40 bosór óiye, Allah tabarak wa taala nobuwot di félaiyé. Nobuwotor hótom mari di félaiyé. Tóile Rosule Pak sallallahu alaihi wasallame zetór mazé nobuwot cúru gorí di félaiyé, eganar bútotti, hásor bútotti, dhengóijja bangóijjar bútotti, faijjar bútotti, fúañijjar bútotti, decóttar bútotti, cóta cóti házar házar muhálefa guruf toiyar ói giyé goi. Toi mani ki? Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hók adde batelore forók gorí dedde híyanolla. Kiyólla manúic beggín batel foríkor mazé, hókkor foríkor mazé nái. Hók honnán, batel honnán dehái zettót diya dóijje, ela batel ókkolótti sisiyani cúru ói giyé goi. Ziín batel foríkor manúic asé, batel forík hítarattí sisiyani cúru ói giyé, dórfori cúru ói giyé goi. Biyanihi ehóno añárar e zobanar mazé dehá zadde yá, hókkor jomaat Allah tabarak wa taala kaim gorí diyé, zettór mazé hók aigiyé goi, batel zehón hótom, hótom ibárottú ói giyé goi, Ehón batelor forik, batelor fathi, batel ókkol ar bordac gorí no farer. Di félaiye cúru gorí adawoti adde ducmoni, hásoroti, biyadobi cúru gorí di félaiye. Thiañ diyaré manúicoré ziyól haçar, tóile thiañ diyaré manúicor izzotoré lantán gorér, zubane dase bíañr, liyo der, kiyé zunzuinná hoór, kiyé ataiya hoór, kiyé ar decóitta hoór, zattí zendila mone hoó héndila biyadobi gorér, kiyé cúor banar, kiyé árang banar, kiyé maiyafuain banar. Ó Allah, ó Allah, ar kiyé ar dhila banar, aññí hoitó no sair. Tóile mor muhtaram báiyain, íbar sóbir mazé zendila biyadobi gorí fare, héndila zubane zendila bura hotá hoi biyadobi gorí fare, héndila dile zendila hásorot gorí fare, héndila thiañ foicá loi zendila manúicoré adawoti gorí fare, hén hén gorédde báiyain. Hókkor zomat zetúnor mazé Allar mazé kaim gorí diyé. Biyani hí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore ze thaimor mazé 40 bosór furai Allar mazé dase nobuwot di félaiye, hétunor lóti cúru óiye. Zedin hókkor zomat Arkanor mazé kaim óiye, Amire muhtaramor zomat, hétunor lóti dase batel forik thíya giyé goi. Tóile mor báiyain, batel forik hoó de íba, bana Mog Borma no saiyó, Mog Borma hén buziba. Batel forikor dase yián de nam musolman táibo de. Nam, cogol, libas, tuáñr solasol musolmanor fúañti óibo de. Kiyólla tuáñr faijja, tuáñr egana, tuáñr decóitta, tuáñr fúañijja. Hána fina tuáñr dóilla óibo de. Mogor híte batel forik. Libas tuáñr dóilla óibo de. Híte batel forik. Tóile solafira tuáñr dóilla óibo de. Kiyólla tuáñr guccí de hétolla, tuáñr fúañijja de hétolla, tuáñr faijja de hétolla, tuáñr decóitta de hétolla. Eé? Hána fina tuáñr dóilla óibo, mogotte batel forik. Tóile libas tuáñr dóilla óibo, ba híte batel forik. Zuban tuáñr zuban loi milibó, mogotte batel forik. Yá forók gorí faijjó ki no faro mor báiyain, tuñí soó. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army Leader in Chief Janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah. Tóile tañí honókiyótti thiañ udár maigge de né ze? Honókiyóre bola zuri híbe fóuji banai de né? Honókiyé bola zuri honókiyótti thiañ udár maigge de né? Honókiyóre dur héng hoiyé de né, mor báiyain? Honókiyóre honókkoda ham gorí no faredde ham bola zuri gorái de hén asé né? Honókiyótti bola zuri thiañ loi de asé né? Honókiyóre ehór dur hóraf manúic óibe héng hoiyé de asé né? Tóile eén uggúa bála manúic, tóile ibár fisáni kiyólla lagi giyé goi de? Tóile añárar bútore batel forikor manúic asé. Añárar zahéri añárar loi mililé ki óibo? Añár dóilla libas óiliyo, añár dóilla zuban óiliyo, añár dóilla hána óiliyo, añár dóilla solasol beggín óiliyo, añárar bútore ki asé de ze? Batel forikor manúic asé mor báiyain. Batel asé. Nam musolman, mogor híte batel forikor manúic. Híte batelor bútore. Tohón tolla bili añára e hálot ibár mazé, thaim ibár mazé, wokto ibár mazé, bosór ibát, mac ibát, din inor mazé, añára de thaim inore beca beci kodor gorón sa, añára zeddúr fari heddúr musolman báiyor fúañti, muúmen báiyor fúañti tákiyaré añára zindiganor haçon sa. Kiyólla? Tuñí musolman dawa goró de hétolla. Kiyólla? Hók adde batelor mukabelar mazé tíyaiyé de íba honnúa? Batelor mukabelar mazé hók tíyaiyé de íba honnúa? Háfez Ataullah sáb, háfezul Kuran, mor báiyain. Cékul Hadis sáb, no buzó mor báiyain? Cék Burhán sáb, Commander, añárar Major General dase Ustad Háled sáb, aró héndilla házar házar boro boro general ókkol, major ókkol tíyaiyé de muúmen báiyain, ei hítarar fúañti añárattú toón nan añárar uore foroz ain. Eçé saiddiya, añára así de e zaga mazé to Mog bagila uffazar diya. Ebbe sailé teikkaiyé, tuikkaiyé, cumake, dariyé, bonno doré fán, jama foijjé héen hoór, Mogotte Mog bagir de asé meén manúic. Yá ki? Toré elóm no hoóne? Tui hádis corif foijjós de éçe no fos né? من تشبه فهو بقومه, héen hoódde no ni? Tui Jalalain Corif foijjós de éçe no fos né? Ze ze koumor tocobbutoré, mucabaré ektiyar goré, Allah tobarok wa taala manúic íbaré hé koumor fuañti hácor goríbo, héen hoódde no ni? Tuñí kaferor sáñte mazé keén giyó goi? Allar ducmon, nobir ducmon, muminor ducmon, de asé kafer, mucrik, yahud, nasara. Tuñí hítar sáñte mazé ki? Tuñí zindigi bór musolman kuwalai? Eé, hádis dóura foijjó de manúic, tuñí mastor manúic kor, tuñí amir sáb manúic kor, tuñí de asé ki nam hoór dottura manúic kor, tuñí de asé eilla bekufai talot keén bazi gila goi? Hók ar de batel forok gorí no faror? Tuñí Allar nobir jomator mazé aiyó, Allar jomator mazé aiyó, mujahid hodin Allar de asé fouji hoódde no ni? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor fura zindigi jihad, lorai. Allah tobarok wa taala Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamre jaic banai, komandar banai, lorair lamai diye hoódde no ni? Yá ki? Tuñí fora kela felaiyó? Ó jama foijjó de bái, tuñí jamar nam diyaré añttána cíki felaiyó, marugiri cíki felaiyó, tuñí din to hárai felaiyó. Kurane hoódde, Allaye hoódde, tuñí hása maincór fúañti ó, hókkor fúañti ó, batelor fúañti no óiyo. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam cúru óite akéri zindigi, nobuwotor zindigi 23 bosór, 23 bosór lorai. To tuñí lorai uggúa to córik no ódde. Lorai goróiyaré deéi uddá no faródde, lorai goróiyaré tuñí ducmon buli buzódde. Zar ze ducmon loi lorai gorér hókke, hókkor jomaate ze batel loi lorai gorér, tuñí batelor sáñte mazé kiyólla giyó goi? Tuñí to Islamottú nili giyó goi. Ze batelor sáñte mazé giyé goi, musolmanor nam diyaré, híte ehón musolman nai, híte Islamottú nili giyé goi. Mor bái, en tuáñra cora só, in coraye hoódde. Hók ar de batel mukabela óiye, ze hókkor fúañti no tákiyaré, batelor forikor mazé giyé goi, batelor sáñt der, bateloré hána fina nizai der, bateloré de asé ki nam hoó, thiañ der, foicá der, batelor fúañti te óiye, híte Islamottú nili giyé goi, híte batelor fúañti óiye de. Ze hókkoré sáñt der, ze hókkoré de asé tulí dóijje, ze hókkor fúañti jan mal der, híte jonnotot foóñsi giyé goi héen hoódde ze. Kiyólla Allah hók, Allah Rosul hók, Allar din hók, tuñí goródde ham híyan hók. Allaye 464 zagar mazé de asé ki nam hoó zikir goijjé de, e jihador. Hé, enekká de ham Allaye añáráre foroz gorí diyé de Kuran Córifor mazé, hé forozi hamor tuñí de asé jane male lagódde hétolla, tuñí hoçé foóñsso goi? Eé, Allar rozamondir mazé foóñsso goi. Allah taalar rahámotor dorozar mazé tuñí góillo goi. Jonnotor mazé tuñí góillo goi. Tuñí kamiyabi duniyaró hásol goijjó, akérotoró hásol goijjó. Ze manúic hókkor fúañti no óiyaré, batelor forikor fúañti óiye, manúic íbaye duniyaró hótom gorí diyé, akéroto hótom gorí diyé. Íbaye, manúic íbaye Allaré naraz gorí felaiyé, Allar Rosuloré naraz gorí felaiyé. Manúic íba jahannamot foóñsi giyé goi. Kiyólla? Allar ordar no mane, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor torika mutabek íbaye amol no gore. Íba batelor fúañti óiye. Tóile batelor fúañti ze óiyaré mori zagói, manúic íballa jahannam lazem ói zagói. Tui hontolla bóli mor bái ain, bou sinor, fuain sinor, thiañ sinor, susuiti nai duniyar beggín gorór, dami cai fokkorai beggín gorór, hók ar de batel forok gorí no faror. Lidari de kúb bicí sinor, thiañr buñda de háram thiañr buñda kúb bicí sinor, tabbegiri kúb bicí bála gorí gorí zano. Tabbegiri bicí bála gorí gorí zano. Toi hók ar de batel forok gorí no zano? Kiyólla Allah pake tuáñre, tuñí de asé bateloré fosón goró de tolla, Allaye tuáñre hók ar de batel forok gorí fare de demak yían tuáñttú loi felaiyé de. Kiyólla tuñí batelor forikor manúic de tolla. Tuñí tolla bóli mor bái ain, din táite añço, somboti táite baço. Hókkor jomat, al yakinor mazé, ó mor bái ain, jan mal dhálo, mor bái ain, jan mal dhálo. Ehón ziín házir nobinna, fathi gorér, lidar baser, iín gumra ókkolor ham, gumrai sifot, iín honó hálotor mazé. Onoráre aziya 30 tarík hán mas Julai, tóile 2025-or mazé onoráre hoó zar, Onoré selec diyére hoó zar, ziín házoinna bínna fathi banar, lidar basor hoór, ze gumra ókkole gorér, híin awwal ahár manúic nakam de híyan, aññí onoráre selec di hoóir, dase onorá aziyar tarík loiyaré, añár dase kolimatín onorá lekí raikkó. Zindigit kamiyab noóibo. Kiyólla ze jomaat Allar mazé kobul gorí félaiyé, ze amiroré Allaye Arkanolla kobul goijjé, híbar matát óiyaré, e hókkor jomaator fúañti óiyaré, e amire muhtaram Háfez Ataullah sábor matát mazé óiyaré, zodi añára ham nogoríyaré, añára zar zar théla thete mari dóile, zar zar hók thete mari dóile, dase kiná hoó añára duniyait ó hálak ói zaiyum, akérotor mazé hálak ói zaiyum, mor báiyain. Onoráre selec di hoóir, onorá ziín házoinna bínna fathi banor, lidar ókkolor, onorá hálak baade kamiyab ói no faribá. E hotán mani loiyó. Kiyólla, tuáñra entecár goródde hétolla, tuáñra maincóre tofokkir gorí féloddé hétolla, tuáñra koumor bútore nattefaki, kangalgiri, dase kiná hoó firkabonti, tuáñra dase oun jalai dódde hétolla. Onorá kamiyab noóiba honó halotor mazé. Ze jomaat Allar mazé kobul gorí félaiyé, ze jomaat Allar héçe kobul ói giyé goi, tóile jihad hoóde híyan kobuliyot córot, kabiliyot córot noó, mor báiyain. Toi ze jomaat Allar hañsé kobul ói giyé goi, ze amir Allar héçe kobul óiye, amir híbar matát mazé aiyaré, jomaat híbat óiyaré, añára beggíne ekkú fúañti solla sulukir mazé, hamduruddir mazé, janmal dháli diyaré, Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé, mor báiyain, añára zam mari age bori. Tóile incáallah, dase nizor piyara woton Arkanor zobinottí batel hótom óibo, adol kaim óibo, mor báiyain, Islam zinda óibo, mor báiyain. Añárar dase kiná hoó, héndilla mahbub mozlum Rohingya koumor izzot ar decánti kamiyabi aái zaibói goi. Tóile mor báiyain, añár kolimatín, baiththá kolimatín onorá fúniyaré, aññí acá gorí de, añár dawotoré fúniyaré, onorá fori hókkor jomaat Alekinor fúañti óiyaré, añárar amire muhtaramor dase kiná hoó, hátor mazé hát baz hát diyaré, sína loi sína milai, gola loi gola milaiyaré, onorá beggíne ettefak óiyaré, dase kiná juddo jihador mazé lami zaiba goi buliyaré, aññí acá gorí, mor báiyain, sóllukor no faárottí sole, besóllukor no cágorottí no sole. Tohón tolla buli añára firkabonti nogorí, firkabonti gorónor mazé, tofokkir gorónor mazé, maincóre fitna golai donor mazé, manúic íba dhoóñr gumra, dase Allah tabarak wa taala manúic íbar uore naras ói zagói, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam manúic íbar uore naras ói zagói. Báiyain, fitna nogoijjó, fitna gorí faida no faiba. Nakamiyabi táiba de, kiyamot foijjonto fathi banai faribá, lidar kolai faribá, lekin Mog Borma terroristor ekkán keñc hári no faribá. Aññí onoráre challenge di hoóidde ki buli hoilé, onorá házoinna bínna endilla fathi bana dóille, kiyamot foijjonto banai faribá. Lidar endilla lidar zibá dase búa lidar kuwalora, bekar lidar, héndilla zatti zeén mone hoó kuwalai faribá. Lekin Mog Borma terroristor ducmonor, ze ducmone añáráre hálak gorí félaiyé, hótom gorí félaiyé, añáráre hókottí marum goijjé, añárar din hótom goijjé, añárar nosoloré hótom gorí félaiyé, hé ducmonor ekkán keñc hári no faribá onorá. Tohón tolla bilare Allar waste onorá lidari cúri do, gundagiri cúri do, fathi bana cúri do, kúnrezi gora cúri do, mor báiyain. Iín zalemor ham, jehaliti ókkol ai félai do de, mor báiyain. Ze maincé jehalot félai der, félai der duniyar koumor bútore, anbon gorí der, koumor bútore dase tofokkir gorí der, manúic iín Allar ducmonor bútore, nobir ducmonor bútore, tohón tolla bilare Allar ducmon, nobir ducmon, tóile manúic iín hoçé zaibói goi? Jahannamot foóñsi zaibói goi. Hétolla maincóre ettefak goríbolla kucíc goró, maincóre ettefakor mazé ano, beggín añára fouji boni zaiyói, mor báiyain, lorair mazé córik ói zaiyói, hókkor jomaat Alekinor fúañti, mor báiyain, añára muhálafa no goijjúm, añára beyadobi no goijjúm, zubane gali guluc no goijjúm, añára dile dile hásorot no raikkúm, añára dase kiná hoó, sáda dilor sáñte, fakka imanor sáñte, mor báiyain, Allah diyé de mal, Allah diyé de jan, añára Allar rastar mazé dháli di félaiyói. Mor báiyain, nizor piyara woton Arkan, añára dase kiná hoó, din Islam kaim goríbolla bilare, nosoloré baki rakíbolla bilare, añárattú becá beci juddo jihad gora foribó, becá beci añárattú janmal kurbani gora foribó, becá beci añárattú ettefakor dorkar. Házoinna bínna fathi no banaiyó, lidar no kuwalaiyó. Házoinna bínna fathi banaibá, lidar kuwalaibá, tahátor sorat fori zaiba goi de, mor báiyain. Kamiyabir hañsal no faiba, izzotor hañsal no faiba. Mor báiyain, dorbodor óiyaré, koum ó hótom ói zaibói, din ó hótom ói zaibói goi, tuáñr zobin ó hótom ói zaibói goi, ducmon boli zaibói goi, ducmone becá beci mouka fai zaibói goi. Tohón tolla bilare, añára bolod gorur akól félai diyaré, añára insánor akólor mazé aiyaré, insániyot loiyaré, Añára muúmikká age buri mor báiyain, adobor sáñte, akhlakor sáñte, Allar waste mor báiyain, añára de asé ki nafó, e alekínor fúañti óiyaré jan mal dháli diyaré, e amire muhtaram añárar janab Háfez Ataullah sáb, háfizahullah, ibár sáyar tole óiyaré, añára muúmikká age kotom buri mor báiyain, becá beci kamiyabit tákiyum. Jazakallah khair.